Halo Mam, kembali lagi bersama saya Monica. Kali ini kita akan memberikan tips kepada Mami, tips meredakan batuk pilek pada anak dan bayi tanpa obat ya Mam. Sistem imun tubuh pada bayi yang belum sempurna menyebabkan bayi rentan sekali terkena penyakit. Salah satunya adalah batuk pilek. Batuk pilek merupakan infeksi saluran pernafasan atas bagian hidung dan tenggorokan. Dan batuk pilek ini biasanya akan sembuh sendiri 1-2 minggu. Namun Mami pasti khawatir ya jika bayi tak kunjung sembuh. Berikut merupakan tips untuk meredakan batuk pilek pada bayi dan anak-anak tanpa obat ya Mam. Yang pertama, gunakan diffuser atau humidifier untuk menetralkan udara. Nah, yang pertama kita akan pakai Cio Essential Oil yang eukaliptus atau minyak kayu putih. Kita teteskan 2-3 tetes ke dalam air. Lalu yang kedua, kita pakai Cio Cold and Flu untuk melegakan pernafasan. Kita teteskan 1-2 tetes juga. Lalu yang ketiga, saya akan pakai Cio Lemon Essential Oil untuk sebagai antibakteri. Kita teteskan 2-3 tetes juga supaya memberikan efek aroma yang segar ya Mam. Lalu kita tutupkan dan kita nyalakan. Selalu pakai diffuser untuk anak-anak ketika beraktivitas atau sebelum tidur, karena udara yang baik dan sehat adalah awal anak yang sehat. Tips yang kedua, selalu usahakan si kecil minum banyak air ya Mam. Asupan air yang tercukupi bisa membuat si kecil sembuh lebih cepat. Tips yang ketiga, pijat bagus untuk membantu meredakan batuk pilek. Nah, di sini kita akan pijat dengan Cio Telon Oil. Nah, Mami, Cio Telon Oil ini merupakan satu-satunya telon dengan aroma rasa seperti coklat, bubblegum, dan juga sparkling lemon. Kita akan pijat dengan Cio bubblegum. Sebagai telon ini juga bisa sebagai parfum loh Mam, bisa tahan 12 jam, juga menghangatkan. Nah, pertama kita pijat bagian dada dan juga bagian perut ya Mam. Jangan lupa bagian belakang dada juga. Tips yang keempat, kita oleskan Cio Cold and Flu atau sekarang dinamakan Cio Briti yang warna biru. Nah, kandungan peppermint dalam Cio Briti ini mampu meredakan batuk pilek bayi dan juga melegakan pernafasan loh Mam. Kita oles di bagian dada, di bagian perut, dan juga di bagian belakang dada ya. Aromanya sangat bagus untuk melegakan pernafasan. Tips yang terakhir adalah usahakan anak tidur dengan nyenyak. Usahakan jam tidurnya 8 jam sehari dan juga dengan jam tidur siang ya Mam, supaya anak kembali lagi sehat dan bisa beraktivitas kembali.